Rasa. Pulau. Ini na, rebound para kay Bulawan. Kilya para na matindi. Pasipas pero outside tayo. Sa bilis talo tayo dyan. Rasa pass to Bulawan. Pass to Cortez. Back to Bulawan. Bulawan, pass to Cortez. Pulau. Ini na, rebound para kay Bulawan again. Pass to Rasa. Steal para kay number 23. De la Cruz, pass to Bulawan. Lilipad lang. Basket lang para kay Bulawan. Galing. Sige lang, pre. Papasok na yan. Pre, papasok na yan. Tutok lang, okay lang. Ito, Benong. Sapa. Steal para kay Rasa. Sasarap para kay Bulawan. Back to back focus para kay Bulawan. Edlak tayo dyan, all 23.